Un felis mainta bendishoná ta bai pa abo nos fiel skuchadónan di e programa via podcast live Pan Papia Bèrdat ku boso serbidó Sharlon Charlie Wilson. Awe 22 di mart 2022. Nos tópiko di awe ta Mind your own business. Sí, mind your own business. Esei nos ta bon papia di dje awe. Ok? Ban wak bo mes asuntu. Esei e ta na papiamentu. Wak nos mes asuntu. Sí. Ora nos papia di mind your own business no, mi ta puntra mi mes, kiko ta e business di Kòrsou? Kiko ta Kòrsou su business? Nos core business, kiko ta nos core business? Nos sa asuntu di tur hende. Guera na Rusia, guera na unda, Venezuela tin kiko, embargo, Merka ta kiko. Nos konosé business di tur hende. Ha? Kiko ta nos business? E core business, e kos ku nos ke pa Kòrsou. Kiko ta? Kiko ta e core business ku nos ta skohe pa nos ban? Pa años mi ta tende Kòrsou ta diversifiká. Sí, nos tin tur sort di kos. Ántes nos tabata tin offshore, nos tabata tin sport betting, nos por bisa nos tabata tin casino, casinonan bon. Nos tabata tin tambe refineria. Awe, kiko nos tin? Kiko nos ta skohe pa ta nos business, nos core business? Kiko ta bira? Kòrsou tin infrastruktura pa tur loke tabata tin. Pues si e kosnan ei tin ku bini, nos tin e infrastrukturanan. Pero kiko nos ke hasi? Nos ta ban kis unu so pa nos dal bai kuné òf nos ta disidí di buska tur pa bin bèk kuné. Kiko ta nos business? Pasobra yega momento no ku nos tin ku sa kiko ta nos propio business. Ban atendé ku nos propio business. E business aki ora ku e turista bini kiko e ta mira? Kiko ta nos business? Nos tin un sentro di siudat ku yama Punda i Otrabanda. Historia di Punda i Otrabanda ta handelskade, handelskade, ok? Nos Punda ta tin e handelskade. Unda nos handelskade ta? Bosan ta realisá kuantu kos Kòrsou ta papiando di dje pero nos ta lag'é bai konsiente òf inkonsientemente òf pa ignoransia. Pasobra ta un di nan trese ta, konsiente, inkonsiente òf pa ignoransia. E skada ta pone, tin un par di hende awor ke a bin pari nan, pero nos nos botonan no ta einan mas. Kiko nos debe hasi ku e sentro di siudat ei? E ta handel ainda? Pasobra ke tu biahi Tin ministernan di ekonomia ku tur hende ta sali papia si ku nos planta woki te den sinku aña nos no por kome fruta. Nan ta papia ku ku nan no tin informashon di dje. Nan no ta imaginá no ku un par di fruta por pari den seis luna. Nan no sa mes ku si bo planta un palo woki den seis luna e por pari fruta. Pasobra nan no tin konosementu di kiko nan ta planta. Nan ke sa ku ta mango so ku e palu ku ta bira grandi òf kenepa ku ta bira palu grandi so ta kuminda. E kos chikí chikí na abou ei, den seis luna nan ta produsí kuminda. Anto esaki nan nos tin ku ban wak. Kiko ta e kos chikitu ku bo por kushiná i traha produsí kuminda? Anto eri den no nos papia di sinku ai. Pasobra mi ta tende ministernan ta papia ku boka asina grandi ku e di si nan kuminsá wòki den sinku ai no tin kuminda pa henter Kòrsou. Awèl tin un informashon pa bo, lo tin kuminda pa Kòrsou. Pero e realidat ku nos ta den. Nos tin handelskade ainda. Kòrda bo no, handelskade ta bisa bo ta un skade pa bo handel. Anto kiko nos tabata handel? Katibu, rumannan. Katibu tabata Kòrsou su core business. Ok? Katibu. Bo por bisa e parti di handel Esei tabata nos core business. Esei tabata nos business. Nos ta kla pa bai mind nos own business. Anto esaki e ora ei, si bo kohe e parti di handel, anto bo ta sa e ora ei, pa desaroyo ekonómiko di Kòrsou bini i subi riba speed, bo tin ku kambia e sentro di siudat ei Hasiele un economische handel. Caminda ey den bo ta haya tur informacion cu bo ke sa di resort, cu bo ke sa di di tereno pa bende, si bo ke sa di tur cos ey den den centro di ciudad bo mester por cana shop around business. Bo ta shop around e business. Nos no tin WTC mas komo un lugá pa bo bai eidenan, bai sentralisá. No! Nos tin e World Trade Center ei, WTC ei, ku nos mester hasié mas di un sistema di convention room kaminda konstantemente lèsnan por biei den, hendenan djafó ta bini. Nos no ta hasiendo nada, nos tin e kos pero nos no ta hasiendo nada. Nos ta sinta wak pa pone fiesta òf den e sala ei so nos ta pone kos. Masha dia ku e mester a bira un sistema di convention room te esei e ta e nòmber ta para peto. Kaminda nos por a invitá hendenan pa djafó konstantemente reunion reunion reunionnan ku ta bira un ekonomia pasobra nos nòmber ta konosí mundialmente i pa nos historia ku ta sigui nos, nos ta un handelskade. E skade ei nos mester a kambia nos sistema di handel pasobra nos no tin katibu mas ku fruta ke konai so. Nos mester a desaroyá, desaroyá mentalmente, mentalmente nos mester a desaroyá. Wak kuantu pais na mundu nos ta ban bek riba un New York ku tabata ta manera nos konosé un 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 ghost town. Riba un dia nan a disidí kambia e kos i su sistema kompletu ku awe New York ta un dje promé statnan na Merka. Nos konosé Singapur ku den pasado tabata un pais kaminda hendenan tabata bai abusá, sklabesé chinesnan, hasi tur e tipo di kosnan, maniobranan malunan. E tabata kasi similar manera nos bendemento di hende, handelmentu di hende den e parti asiátiko. Nan hasi brap kambia nan historia den e sentido positivo. Posishoná nan mes, kaba ku e kos ei, awe Singapur ta un di esunnan tòp pasobra nan a bai limpia nan nòmber i puta e kos ei den un skala hopi haltu. Esaki nos mester kuminsá para pa nos wak. Posishon Unda nos posishon ta? Kiko ta nos business? Wak kiko ta nos business. E business ku nos tin aki ta esun adekuá òf e business a bai laga nos bèk òf nos tin ku fortifiká e business ei bin bèk kuné. Pasobra esei tambe nos por hasi. Pasobra ke tur bai nan ta usa nos komo hub. Bin aki nan, kaya frei nos hende nan un tiki, kasa, tin bia ta keda sin kasa, saka un pasport, bula bai Europa. Te mesun maniobra, solamente moderno. Antes ta bini den boto, aki nan ta bende nan ku Portugal, ku tur e paisnan den regio, e nan ta bai di Afrika bai ayanan. E kos ku nos ke keda, Keda laga nan keda usa nos bin aki ku e forsa bula bai New York, bula bai Spaña, bula bai Hulanda, ketu bai pero sin entrada. Ban strukturá e wega anto no. Si tur hende ta gusta bin djaki pa bai, ban struktur'é no pa nos gana plaka bèk for dje no. Laga nos kuminsá gana plaka bèk for dje ora ei no. San ta komprendé unda mi ta bai? Kiko ta nos business? Nos business nos mester identifiké, nos mester ban wak bek. Nos ta diversifiká, nos tabata semper, nan a bisa nos si nos ta diversifiká, si, pero nos handel, nos ta handel nos ta, nos ta un pais di handeling. Bende, bende kumpra, bende kumpra. Anto nos ekonomia ta malu, nos ekonomia ta bayendo abou. Nos ta hasiendo kos robes. P'esei e punta ta será no. E punta ta será, anto ora ki nan ke bin ku no, hende mester biba ariba pa kusa abou. Pensa! E ta un bon pensamentu, pero no ta esun kompletu. E kompletu bo tin ku hasi kos un sistema di handel. Wak pa bo por handel. Anto handel ta, Laga nan sigui usa nos bin aki, bai, pero kobra. Nos mester por bende produkto, ekspandé, kambionan di produkto, kambio di di servisio. E tipo di kos ta ei, pero bo mester por yega e informashon. E na por barka e tin ku baha, si e ke kumpra un kas akinan, e mester por mira e makelarnan, pone hende in place. Bo mester mira e moveshon no ekonómiko no. Den bo sentro di siudat no ta ei den bo tin ku mira no un par di bar poko hende sintá ta kome ta esei no bo tin ku mira movimentu hende tin ku kana bo tin ku mira e moveshon ku ta drai si no hende por papia ku bo aserká bo riba e kos no solamente riba un tours ban pafó un tours ban pafó Un par di hende ta kana den stad, mustra un grupo. No, dinamis, e kon mester, bo mester por mira unda e sèn ta, no wak krom si. Nos ta wak sènnan chikí chikí, wiri wiri, wiri wiri, wiri wiri. No, ban traha riba e sèn grandi, p'esei e pais ta krese no. Kiko ta nos business? Awe, mi ta bole bin, stòp ku wak otro hende su asuntu, kiko nan ta hasi, kiko Hulanda ke òf lag'e ke. Awe pregunta ta kiko nos ke pa Kòrsou? Kiko ta nos business? Ban wak kiko ta nos business. Ok? P'esei awe mi a bin ku e programa Mind Your Own Business. pa nos por lanta fo'i di soño. Un bia mas, boso serbidó Shalon Wilson a kontribuí ku boso trobe den e programa nobo djawe i ta despedí di boso programa.